Awal bisa kumsia awayudi ba'dukum ba'sabat. Ungdur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadir dat sing kuwasa. Kuwasa ala ayab ata yen to ngirimno sapa Allah taala alikum ngatasi sira kabeh. Ngirimno adaban ing siksa. Sifate siksa min fawqikum kang saking sak dhuwure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing sangat berkuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya minas sama'i saking langit. Kal hijarati kaya dene watu wa sayhati lan sayhat atau bledek utawa samberan. Utawa tiupan iso bangsa niki. Au min tahti arjulikum utawa sangka sisi ngisor sira kabeh. Ngisore sikil sira kabeh. Kal khosfi kaya dene tenggelam ning bumi. Terus ada kili kui vaksin ini, apa? Ditelan apa? Bumi. Awal bisakum, kira kita yal bisa. Awal bisakum, utawa gawe talbis apa-apa, gawe jumlah apa-apa kuming sira kabeh, yakhlitakum, tegese gawe campur aduk apa-apa kuming sira kabeh. Digawe siaan ing pira-pira kelompok. Wah ini ngaji kalau niati, kalau mau rapat sekedap, ini ngaji tenan. Nganti isak bu khatam bor. Kalau isak enak sampai isak enak. Nah, mesti pinter tak dok nganti isak. Nak boleh ra pinter ya selera. Supaya ra pinter cepet ya. Awal bisakum utawa nyampurno sapa apa kuming sira kabeh yakhlitakum sing nyampur sapa apa kuming sira kabeh dicampurno siaan khalid dadi pira-pira kelompok. Kira konteks pira-pira kelompok mustalifatal ahwa'i kang beda-beda selerane, beda-beda hawa nafsu. Wa yudika lan ngicipno sapa wa ta'ala ba'dakum ing sakabehane ing sebagiane sira kabeh, ngicipno ba'sa batin ing siksane sebagian sing liya. Bil kitali misale kelawan perang atau saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamana nazalat semangsane tumurun apa ayat Nabi dawuh hada ahwanu wa aisar. Hada utawi ki ahwanu luwingan wa aisaru lan luwih gampang. Walam manazalan semangsane tumurun apa perkara koblau kang sedurunge iki. Nabi dawuh a'udzu biwajhi. A'udzu nyon bareng ingsun biwajhi lan dat panjenengan. Rawang-rawang hadis Sahih Bukhari Imam Bukhari. Warwang riwayat sapa Imam Muslim hadis sa'al Rabbi ala ba'sa ummati bainahum famana ani. Iki apal tenan hadis. Ora apal kebangetan. Kudu apal, wajib apal. Wae bar ngaji iki kudu apal. Ben ramen nyalahno wong. Saal tu jale ingsun Rabbi yang pangeran ingsun Allah Ta'ala ini ento ora gawe sapa Rabbi baksa ummati ing penyiksaane umat ingsun ora digawe benagum antarane umat. Jadi kamane Nabi berkali-kali minta ya Allah, semoga umat Islam tidak saling tukaran antar umat Islam sendiri. Kiai aja tukaran mbek kiai dhewe, paham ya? Partai aja tukaran mbek partai dhewe. Famana aniha mongko nyegah sapa Allah ha ing mas'alati. Sing kepingine Allah ya nak kiai tukarane ambek kiai. Bakul bakso malah aneh. Jadi ya sing ngono kok kula ulama niku sing teknya ilmu balik kok itu ha. Ben babak no. Mungkin kalau terang tenan ini ngaji nganti asar. Asar nganti asarna nganti asar. Tolong dino. Hati asal pinter loh ya. Wa fi hadisin lan ing dalam hadis selama nazalah semangsane tumurun apa ayat qala dawuh sapa nabi ama ilma inda satamne iki kejadian atau hadil waqiah kok kainatun mesti terjadi. Dan ini yang penting kalimat lam ya'ti ora teko wa ta'wiluha penjelasane ayat bagi sause iki. Wis maknane mau ikut kok bahwa umat Islam pasti saling percekcokan. Ekstrimnya sampai saling bantai. Ungdur ning alon sira kae fahale kaya apa nusarifu gawe mul amal ingsun. Gawe ini tekse gawe mul amal ingsun nang kemarin akeh ayat ing boro-boro ayat aidilala tekse boro-boro dilala. Ala kudratina ing atase kudrat ingsun. Nah Allahum nawana te wong akeh ya qawu nek paham sapa akeh. Ya alamu nate sing ngerti sapa akeh annama ing sak temene perkara gumpang te wong akeh aling atase maju batilun batal. Lihatlah cara saya menjelaskan supaya mereka paham. Mesti paham kalau yang mereka geluti sekarang, yang mereka yakini sekarang sebetulnya barang batin. Apa sebetulnya barang apa? Pun kalau terang ya. Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti sampai asarenah sampai
azab. Ini rumah tenan ya. Kalau rapat kedap teng sarang, morong 10 menit. Mergo sing rapat padha pinter ya cepet putus. Sing rapat gue debat tok. Padha ora paham ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh. Tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau, dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Gitu. Kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati. Kena likuifaksi, mati. Di sebelah, mati. Milih di. Ayo, milih di. Di jari-jari bojo kuru, mati. Disentak uang kaget kagak utang, mati. Rasa dicontoh no, sampai jatuh kecelakaan rapi, sensitif. Nah ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilik ke sana. Itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka sampai ayat ini eleng-eleng. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi. Dengan sifat kepastian, kayak warahmati wasiat kulasya. Itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi. Potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan. Ya benar-benar. Pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya, yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisi hotil jasmi dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata barabbukum ala nafsi rahmah. Bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat. Dirinya pelaku pemberi rahmat. Dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab. Tapi tidak harus melakukan. Jadi mampu kan tidak harus melakukan. Tapi tetap potensi melakukan. Ini jenis qadir apa? Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum. Diulang-ulang. Misalnya diulang aja semurut saja misalnya apa wa sirru qawlakum wa innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa waladhi ja'ala samsuma amin tumman fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamun. Sebagian ayat qul ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan qul ara'aitakum in atakum adzabuhu qul ara'aitum in ataskum. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya azab itu apa? Azab bagi seorang mubaligh misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan, kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan terus nggak laku. Atau salah omong lala terjadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubaligh datang di undangan HTI kan langsung NU nggak mau undang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nawang keramat itu bebas hambatan. Lala rapi ini keramat itu jauh keramat. Nah ini rumah tenan ya. Kalau pastikan dan saya bertanggung jawab nanti ketemu pangeran ya. Nak rahmat itu mesti reci gotul jasmi. Nopo sigot pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis si gotul jasmi. Tapi kalau tentang azab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu. Cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya. Bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino amin tuman bisama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur. Tamu itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injek ini bisa likuifaksi terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin bandang. Fayursila alaikum qasifam minar rih fayurikokum bima kafartum. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa, terus sudah kamu di darat tapi fayuhrikakum bima kafartum. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya,
Pak, masalah gempa itu gimana? Saya jawab tadi. Sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Yaitu tadi, fayursila alaikum qasifam min arri fayuhrikokum bima kafartum. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh, tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa adab itu fayuhrikokum bima kafartum. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata bima kafartum, itu urusane pangeran. Yen ujo ngajak kafir dhewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan ya kita diam saja karena Allah itu ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diadab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang telulas. Padha-padha maksiat wong Aceh rak maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Enggak usah ngomong gitu, pokoknya adab itu Allah kuasa mengadab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, enggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisah melarat Qur'ane ra barokah. Yo ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ra kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris wae ra barokah, kakean nggo duwe wong. Rumah samu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Iya. Wong jelas ana walatus aluna yauma idzin anina. Semakin dapat banyak tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus pilih-pilih wah kudu ilmuku barokah lari-lari mbahmu. Enggak mesti semua di dunia itu enggak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa aja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ngono padha ya melarat wis iki. Tapi sing ra di rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan enggak pernah tahu. Nak wali mesti ngringakno hisab. Tapi nak wali pancen ya aki-aki adab. Umume wa may takila ala makhraja. Wong ora tau untuk makhrajan niku wis perlu dicurigai, napa? Saya ulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah Allah itu mampu yuhrikokum. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh bima kafartum. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami aja karena orangnya dosa. Itu sopo. Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena ya sudah, roh kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi rasa ngerti sebab. Itu ibarat gini. Ujuk-ujuk misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati, kurang opo, padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya, kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah kita enggak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah tsunaminya saja. Kira usah nerusno bima kafartum itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada adab itu Nabi enggak pernah nerus. Ya sudah ada adab, tapi kalau mansus misalnya kaum Lut itu mansus karena adab. Tapi kalau orang Islam kan enggak mesti adab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu swarga. Kalau sama enggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama adab misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Aku tak lawan sing darane wong Aceh iku mesti adab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong berarti tak maca hadis. Lho coba Nabi beberapa kali ngetikan umatku sing syahid itu sekian-sekian termasuk sing mata ghori kon sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk ghori yang justru syahid. Kecangkeman dura tahu ngaji kecangkeman. Oh tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya. Sudah kita baca ayatnya berarti fayuh rikokum saja. Soal bima kafartum itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Do sok suci do cangkeman. Oh tak lawan tenan. Nek wong iku mlebu swarga aku usul pangeran. Ampun Gusti. Niku nate ngenyek tiyang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lu coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu, wah iku krana adab. Ternyata Nabi ngendikan maktun wong lara weteng syahid. Gharik syahid, mahdum syahid. Orang yang mati korban, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah bodoh-bodoh tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati umai rubo. Milih sing husnudzon ae berarti sahih. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono wah kena adab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur.
Oh, tak lawan, sing ngomong-ngomong lawan. Siap lawan. Siap ya. Ya bolo ISIS. Kita asli nih, maksudnya hobinya itu kan. Hobinya itu kan. Jadi, nak dijak ngomong damai itu dingin. Yo, pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang itu. Lucu nih, jadi nak pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok pangeran ben ngono pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane pangeran kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di Abasa, ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macam-macam. Lho Nabi kok ditegur pangeran usah ngono. Nabi tetap panutan kita ila yaumil kiamah. Ya. Itu kan ibarat masyhur lah misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ora perlu santri ngrasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Kayak aku misalnya negur tuh, aku ora oleh terus melok negur tuh, aku walat. Lho tuh harus mubalek kowe sapa? Lah nek aku ora apa-apa kiai ini aja. Paham ya jelas ya? Mak aku oleh sak uni-uniku. Cara dekne protes ning pangeran tetep dosane akeh dekne dibanding. Paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Ini nak gak sampai ilmu. Apa meneh diperjual belikan. Bagus. Tuntas kok ngadepi aku sama dosa. Saya ulang lagi ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadabi. Di bagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan adabku. Artinya gini, kalau ada potensi adab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh munib, mati kecepet omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal aku tetep darani syahid. Kategorine mahdum. Ojo kok aku makine ning WC. Mungkin dene nutupi kewaliane tapi ebane mati ning apa? Ebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan ning hadis qudsi inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai rahmat. Nah, kecuali ada sharihul ayat yang mengatakan itu adab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena adab, ya sudah kita ikut mengatakan adab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan enggak ada ayatnya. Jelas ya? Iya. Mulane sing apik itu ngaji sing tenanan. Loh kalau kaum Lut kan binasillah misalnya fijarata kada wa kada terus Allah ngendikan karena adab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Lut. Tapi sekarang Yunus Sewu misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena azab. Ya sudah itu sanksinya Allah. Bisa saja azab ini kalau dia mukmin kafarah betul. Memang ya azab tapi oleh Allah dihitung kafarah. Kafarah dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena ri atau kesandung dari Nabi dan itu nanti jadi kafarahnya. Dan misalnya Gus Afif ya bersimaan mulai kesandung berkati. Ceblok. Ya, tapi salam tampilnya orang ceblok. Kalau nanti diceritani Ustaz, tengah drama juga kisahnya. Saya latihan nyai bapak, kepleset. Itu berkat kocak kati. Saya pertahankan satu. Aku apa? Bareng guling. Wah ini masih. Mereka latihan Muhammad ini paling penting. Berkat gak masalah, berkat enggak. Nah, seperti ini kowe ora usah nak wilih sebagai azab. Karena Nabi jelas ngendikan orang wong mukmin sing kena eri bahkan kesandung kecuali jadi kafar. Jadi saya pastikan fayuhriqakum bima kafartum itu untuk konteks orang mukmin kamu baca separuh saja sudah Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan bima kafartum kan kita tidak kafir. Tak lawan tenan. Aku bola-balik juga. Kalau bola-balik ketemu aneh-aneh. Kalau kemarin tidak bisa cara ketemu aneh-aneh. Tak tantang.
Tapi ketemu aku serawani Mas. Wah, betul aku lho. Yo kalau Allah kan Maha tahu, sehingga Allah berhak dong ngendikan bima kafartum mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu, apalagi dirinya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir, bima kafartum ayatil kowe bima amantum. Gue mikir, mana yo, seudon rasa di lembaga, no seudon. Gue seudon kok dalil. Cak ada panggungnya gitu. Wong seudon siri wae elek, mana seudon kok dikai panggung. Jaja itu. Jaja bisa. Gue seudon kok di lembaga, no. Tak lawan yakin dunia. Gue selama di suarga lah tak protes, gue selalu tetap. Bahaya itu bahaya sekali. Orang terima bahaya sekali. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi, napa? Potensi. Potensi enggak mesti terjadi karena kita tahu warahmati wasiat. Inna rahmati sabaqat ghadabi wa firyatin ghalabat. Jadi kalau ada fenomena tak pilih dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Misalnya ana toha bojone minggat tari rahmat, namun untuk sing luwih apik itu aja. Selalu pengen. Soale bojo minggat, namun apa digenti sing luwih, no, mesti ngono tak pilih kuwi. Engko sing minggat tak mulai nek. Ternyata rapi-piye wae bahaya nek ora mulai malah ono penggantine tenan kan. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. Fayukhrikakum bima kafartum. Sing berhak ngendikan bima kafartum iki sapa nek ora pengira. Wong yang terjadi di Indonesia udah do mukmin, mana mungkin kita teruskan bima kafartum. Rungokno yo tobat wong-wong. Awas yo dunya tak elang. Amain Nabawi anut Sayyidina Ali. Dari Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu pangeran pertama, nglapurno wong sing masalah mbak. Ana awwaluman yatsu baina yadir rahmanil khusuma. Aku wong pertama sungkeman yang pangeran. Iku ape konfirmasi, musuhku mbek aku bener di. Aku yakin ngono. Aku sebenarnya ngono. Ulama dilawan bal ngenyek wong. Yakin wis ora yakin. Oke, ana awaluman yajsu baina yaday rahman lil khusumah. Yajsu iku apa sungkeman. Sama kata jasa yajsu. Aku wong pertama pas ketemu pangeran sungkeman mengkonfirmasi tuh tolong diputuskan saya atau mereka yang benar. Aku lah yang ngono harinya. Sowan wong kedilawan ngawur ya. Quran wae pangeran ngitikan apa saja sah karena Allah itu alimum bidzatis sudur bikulli syai'in. Alim kita ini siapa? Kita kan enggak tahu detailnya orang-orang mukmin. Enggak usah kamu vonis itu ada. Ya sudah kalau kena azab saja kafara, apalagi Nabi berakari ngendikan umatku sing syahid itu mahdum ya syahid, gharib ya syahid. Bahkan banyak ulama mengatakan mati cinta itu syahid. Asal gak zina, gak SMS-an lho. Ngempet seneng ape SMS-an wedi dosa. Ape delok wedi terus mati ku syahid ya. Yakin bae. Tapi nek men delok gambare SMS-an terus bareng kalah saingan mati. Wah. Gak syahid karena dia tetap ngumbar nafsu kan. Cuma keok kan ngono kok. Ora nih sing koyo munib kan ape delok rawani. Mosok jenggoten kok. Ape takok ya rawani. Pas ketemu sing disenengi duwi lho. Wah, iku nak mati nih. Oh tak salati mimit ngono. Nak salat mayit takbir piro? 4. Besok kowe 7. Itu cek walu. Loh, jangan kira tuh gak sah loh. Salat mayit ditakbiri piro wae? Sah. Masyhur ning gone fikih, tapi rasa ge aliran anyar. Loh aku ahli fikih ora mbok debat kan banyak mengatakan Allah Akbar itu zikir. Sehingga jumlahnya tidak perlu dibatasi. Cuma saiki wis nyilah papat ae. Papat ya umumnya. Aku nganti lali jumlahnya. Cuma nak soben suatu saat nak muni mati saya aku pirang jadi pitu. Istimewa. Istimewa tapi sesat nih itu. Ya jadi jelas ya, saya mohon sekali. Jadi kayak gempa Jogja, gempa mana-mana kayak ra usah kecangkeman itu darani ada. Karena itu enggak ada kepastian. Mau potensi ya, kalau potensi ada ya potensi loh ya. Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya titik.
Mergo jelas wa rahmati wasiat. Jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmahnya, bukan dapat adabnya. Itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan rahmati sabaqat ghadabi wa biriwatin ghalabat ghadabi itu hadis qudsi. Jadi Qur'an ya jelas, hadis qudsinya jelas. Dan saya termasuk kiai sing waras. Baru kayak waras itu gampang husnudzon. Ngomong ngaji ra bener kok. Wah, semane tenan wis. Yakin tenan. Aku pertama ketemu pengira tak catet tenan. Kalau kan Gus Warga ngenteni riyen gitu. Nah, bareng niku mungkin riyen niku. Apa anak awaluman yajsu baina yaday rahman lil khusuma. Saya pertama orang sing sungkan yang pangeran itu perkara khusuma. Khusuma itu nyelesaikno para macam-macam. Ada orang wong maca ayat iku kanggo wong mukmin terus cara lafat kan rasa sambung fa yufriqakum bima kafartum kok wacana wong mukmin ku amantum kok waca bima kafartum. Lagi lafate wis salah. Lho nek fayro aku mandek bener nyatane tenggelam kan. Tapi ora usah mbok waca bima kafartu. Iku wilayah pangeran. Kok saiki misale iki melarat terus sebab apa ayo? Kan kita rata-rata iso wae cara Allah iku rahmat. Mergo ben gak kakean nabi. Terus orang lain ngomentari, "Oh, iku ora iso jaga Qur'ane mulai melarat." Iki sak uni-unine nek wong iki, tapi kan gak mesti karena itu. Mesti gak karena itu berhubung Qur'ane lalanya pancet saya yen melarat kan ngono iso wae ngono ya sempur ora ro, takono pangeran. Kaya ana wong ditedir bodho ora usah. Pancen bapak-bapak is bodho ora iso wae pangeran duwe rencana lain. Iki nek pinter malah ngedol agama. Goblok. Kan kita ora ero. Iku pen pangeran sing ngendikan niku pangeran, kira usah menduga-duga. Susah ya apa sih muni ra roh iku? Lah ora roh iku dalam halal dunia iku kesunatane muni ra roh. Lha jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahin. Dalam hukum sosial itu normale wong muni wa in adri, saya ndak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Masa misalnya ke sangi sopane jenengan ngertos Nabi Muhammad Nabi juga kados. Oh cangkemmu bab ilmu dimuni tawadhu. Oh kafir kowe. Nek ning mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nek Kanjeng Nabi ku Nabi. Oh malah ngapunten nggih kula tiyang bodho. Mboten ngertos. Oh ya kafir ya sembrono. Takoki pangeran kuwasa mboten ngapunten nggih kula. Oh sopan lu mari neraka ya itu. Kudu pede, anak bab iku aku ngerti banget. Nabi Muhammad itu Kanjeng Nabi ngerti banget. Tapi nak takoki, lha sing diajar Nabi apa lha iku ora roh iku. Iku nek ora wong alim gak roh iku. Lah sing dijarah apa wae jelas kongkon Nabi ninggal elek. Tapi aja takoki jumlahe. Nah iku ora roh aku jumlahe apa wae iku ora roh. Mulane ana wa in adri ana sing adri. Misale masalah kuasane pangeran ya jelas falam mata bayana lahu qala a'lamu annahu ala kulli syai'in qadir kudu mantep a'lamu saya tahu betul kalau Allah ala kulli syai'in qadir. Tapi nak takoki kowe sampeyan khusnul khotimah tahu khotimah ya mesti jawab ora roh. Tapi jenengan mubalek lah ya ora roh, nak bab ora roh. Nak bar pidato kok apa roh, tapi nak bab itu ora roh. Mate to ala ora gojok ning dia. Wah, mbok takoki, khusnul khotimah yo ora roh. Nak bar pidato kok apa lek roh. Jadi ana sing roh, ana sing ora roh. Pak Muni pin roh Mas, hukume jenggoten roh. Wani nglakoni berarti roh. Jadi sunat wani nglakoni itu sunat. Tapi nglakoni sunat ngapal Quran rong wani. Nah wani tak semak cek tak ibu. Engko khatamane urunan Mas. Kebul ya. Ya urunan ya. Oh oke apa. Kemudian Mas. Kebul. Berangkat nih. Mulai ini kan ijek umur piro ijek cukup iki. Piro? Ngatasi 10 tahun kas. Digawe paling goblok ijek 10 tahun. Apa meneh nak cerdas? Nak cerdas 1 tahun. Iya. Sangulan. Oh, wis siap Sangulan. Juga boleh. Oh gak kebune. Siap. Siap. Aku lah ya urun yakin. Siap. Duwe rasane nanti mau tuku kebun. Wong keramat mau tuku kebun. Tuhan ngenteni pidato piro suwi ya. Balik suwi. Wong keramat cepet to.
Ya jadi kalau paham eling-eling pokoknya tak warai carane tradisi Quran. Nak ngendikan azab itu Allah mau ngendikan potensi. Makanya kata kul ara'aitum min atakum kadza wa kadza. Misalnya in ara'aitum atakum kadza. Terus seperti itu amintum itu masih pakai istifham kan. Kok kowe ngrasa aman. Tapi nak ngendikan rahmat iku albattah apa? Mesti misalnya Allah itu siapa? Wa yut'imu wala yut'am, dat yang memberi makan kamu. Nyatane kira iso gawe beras yo mangan, ra iso gawe banyu yo ngombe. Karena Allah mensifatinya bisi ghatil jasmi bahwa saya ini yut'im wa yut'imu wala yut'am. Jelas. Allah mensifati dirinya rozaqakum yang memberi rezeki kamu ya pasti kita dapat rezeki. Masih sing ra balik udah duwe duit. Ora trimo, lho balik kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho Mas. Sing nyangoni ra gak mubalik, kok duwe akeh. Iya. Juga di mubalek wis nyangoni. Wis nyangoni itu kok wah duwe akeh mubalek, malah juga nyangoni. Karena Allah nyifatinya bisighatul jasmi rozaqakum. Allah memberi rezeki kan. Tapi kalau Allah ngendikan azab itu mau ngendikan potensi. Jong nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa itu sebagai ada banyak potensi yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dom yo. Nggih. Wawas ya orang. Wis akeh murid kula nak di keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisine pangeran sunnatullah hubungane mbek kaulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata cara aku ra ahli sunah tak maknani majibno. Mari ahli sunah nak darani apa ora wajib nglakoni apa ya ono wae. Maksud kula ya kan. Wis jelas istilah kan kata barabbukum ala nafsi. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjen mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan rahmat. Makanya lho kula ahli sana tulen Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena go maknani ayat iku mau. Mergo rak dhewe lho Allah wajib sing wajibno sapa? Karena ana wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya makanya manani kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri bukan dipaksa orang lain. Makanya saya kata barok hukum ala nafsi. Nah kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah yang azab itu sesekali ada masalah. Tapi tetap sifatnya potensi mau lho koyo hafid bersemaan berkate kece. Iku imma Allah nyelametno hafid sangka mangan barang subhat iso wae sing ngundang koruptor, apa kepengin nyelametno ben hafid ra mangan korupsi wasi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadab sithik-sithik. Kan kita enggak pernah tahu. Kalau enggak pernah tahu ya sudah potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire ndonga, iku nek arah kutah ra ngarah dikekno aku. Ya sudah, kira ditakdir kutah karena Allah ngrespon pitik iku ya makhluke pangeran. Mergo roh hafite medheti nek arah kutah. Ora kebeberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eling-eling. Nah, itu ya, ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya, ada Mars meteor jatuh dari langit, natijanya mati. Kena likuifaksi, mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis wayudi kobakdokum. Makanya hati-hati, hati-hati karena yang menjadikan adab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangnya guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius, pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik. Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, kamu kenapa sering guyon? Bukan banyak guyon itu tumitul qalba. Guyon yang tumitul qalba tidak yang seperti ini kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu ukhillalak damun haram akan dihalalkan dam yang haram. Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, wah ini sudah tidak mukmin, mau mukmin kelakuan yang ngono. Ujungnya buat darun damu. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya karena nanti gampang tahlilut. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid itu tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sak ayat wae dosa gede apa meneh sak Quran. Ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu.
Ora doyan kenal Alkitab tang kertas tes kok lali ayat oh nglakoni dosa gede ya ta ora ning hadis-hadis. Dosa paling gede oh. Wong dikai ayat Quran kemudian tapi kita tidak pakai ayat itu. Pakai sanukri kafalatan sa illa masyaallah iki kategori masyaallah. Pancen pangeran direncana sing lali sesuai kehendak Allah ya wis sing lali bendo pede wae sesuai. Jadi makom istisna sing illa. Ya sudah itu aja. Ora usah mbok ekstrem wong Quran lali dosa gede. Nak rai ngene iki ora dosa iki ya dosa liyane padha. Tapi kalau hadis itu kamu imani juga iman pada hadis yang lain. Bahwa sholat mengkafaroi dosa, sedekah mengkafaroi dosa, ngamal yatim piatu mengkafaroi. Nak wong utek elek kan gak, nak ana mukmin dosa dieling-eling, tapi nak nglakoni kafaroi dosa ora dieling. Coba misalnya ana wong Qur'ane lali, tapi mbek kiai lomo, mbek tanggane lomo. Nak wae sholat ya sholat. Kan ini melakukan sekian pelebur dosa. Pak Munib ini melebur dosa terus, lakoni sunah Rasul yo. Wes dadekno dilebur dosane. Syukur-syukur sunah Rasul yang penuh tantangan ngapal Quran. Yakin tak kei waktu tenan wis aku bae sibula tak kei waktu. Spesial. Swala usir. Eleng-eleng pokoke ngandel kula aja geman penyifati wong mukmin sing hubungane mbek pangeran iku kok sifati hubungane napa? Ada. Kok Allah ngendikan ada ku mau potensi napa? Potensi. Mulane ning ayat ya qul araaitum qul araai takum aamintum. Ning kene ya redaksine qul wal qadir. Allah itu berkemampuan mendatangkan adab dari atas. Nyatanya sekarang ya baik-baik saja. Ya pernah ada kayak ashabul fil, tapi itu kan memang Allah menyebut. Memangnya kita ashabal kecuali Allah menfonis. Misalnya ashabal fil ada burung ababil memang karena adab ya kita sami'na wa ta'na karena Allah menfonis kalau itu karena adab. Tapi kalau orang mukmin yang kena misalnya murid keceblokan mitrok ke langit. Terus kena sengklek, maksudnya kon dadi dukun nih. Iku dadi akeh. Lha dhisik wong Jombang sugih perkara ngono. Sopo iku? Ponari. Mergo pangeran wae nek ngono wae nyatane dadi duit. Rasa hukumnya khurafat dan bid'ah jelas rezeki. Nah hukumnya khurafat bener mas, tapi kan tetap jadi. Baik kalau suwon, hubungan wong mukmin be Allah, itu yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan be kata rabbukum ala nafsi rahmah. Sebagiannya wassalamu ala manit tabal. Jadi angger ana wong mukmin, hubungannya ambe Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Masuk ke ngaji ini terus bener. Iki nak wae bayar listrik kowe rene iki dosa. Mergo ninggalo barang wajib demi sunnah. Golek ilmu tuwek niku mau sunnah. Tapi golek ilmu ya wajib. Wajib ku ana nggone. Nak wae bayar aja ditinggal ngaji. Ya sering delay. Mana anak kan nuruti sekso, nak nuruti keliru cara Robi Adawiyah malah parah meneh. Kowe istighfar wae wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe istighfar wae jek bisa istighfar, nak nuruti salah. Aku rasa mbok kandhani. Macam kita pakai aku rasa kecangkeman. Didali, sudah jelas Qur'annya gini, nanti Qur'an sing ndi. Wah, saya pernah melihat ada kitab judulnya welali, aku isinya loh ini. Jadi tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini nusratan li ummati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Nah, kan umatnya Nabi iman be Kanjeng Nabi wis salat wis maca selawat. Zaman akhir koyo ngene rusake cek ibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Wis aku. Wes tak nak kena sanksi kok Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak, wong mukmin kena eri, kena opo wae bahkan susah. Wong mukmin kok susah, susahe wae insyaallah dadi kafarah. Mergo pantes wong diutang susah iku pantes. Sak diutang ra susah kan yo lucu. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikan inna minadz-dzunubi dzamban la yukaffiruhu ila hamul maisha. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe susah. Kan yo pantese ngono. Kaya mune misale orang anak sekolah orang bisa ngoni, belanja orang ngono, terus guyu kan. Yo pantes iku susah. Nanti jenggote brodol.
Kan pantes to nih. Oh, terus tetep seneng. Tanya murid lho raliane lho. Jadi sunah Rasul sing komprehensif nih. Kalau lah yang ngakoni sing lakoni sunah Rasul, tapi nyukupi keluarga itu sunah Rasul. Kau Nabi ngendikan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi sunah Rasul andalane aja sitok-tok nih. Macam-macam. Ini penting kalau utara. Jadi saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin. Sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing bisi watil jasmi. Kok Allah ngendikan warahmati wasiat kullasyai. Setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah. Lah soal nanti Allah rodok ngekeki sanksi kok duwe Quran ora dijogo. Dadi kiai ora tau mulang. Terus rodok diadab Allah sithik-sithik bojone minggat. Rezekine angel. Yo nak pancen iku adab tenan mesti asal wong mukmin statusnya apa nglebur. Ora istenak, kurang apa. Wis sing hukume adab terus piye? Jadi anggapnya dikopiok ngono maksudnya. Dong ya. Ya dong ya. Kau usah nganti asar-asar naik. Wis paham wis ana bar wis pinter lho. Wa kadzabalan gorohno bi iklan Quran Quran fa kaum muka kaum sira. Wa wa te Quran ku al-haq iku barang sing hak ayusitku tegese barang sing bener. Lah iki kaya ngene iki istilah kaum Muhammad kaummu gorohno Quran. Maksudnya kaum sing ndi? Tentu kita wong mukmin kafir ora ono sing gorohno Quran meskipun ra iso nglakoni Quran. Bapak ra iso nglakoni terus diarani tauhid yo ora, tetep kita iku senajan to ora iso nglakoni tetep benerno Quran. Karena tasdik ku iman tu mujarradut tasdik. Jadi misalnya ngene, ana wong sing yakin nak banyu nyegerno, terus ora gelem ngombe, iku cek waras to ora? Cek waras, mesti ana jan to ora gelem ngombe. Kecuali nak muni ngene, wah banyu ku manasno. Wong aneh banyu disifati. Ana wong muni ngene, geni ku panas tapi tetep demek. Ya rada saraf ngono wae. Tapi nak darah di geni ku adem. Wah, iku wis majnun iki. Lah iya iman yo ngono. Ana wong darani Allah iku zat sing hasib, sing tukang hisab, tapi kita tetep beli. Iku imane tetep sah. Mulane iman ora iso ilang mergo maksiat. Maka mau antarane darani penting kok misalnya ngene, umume wong rokok ya yakin nek rokok iku madharat. Umume yakin enggak? Yakin nek rokok madharat, tapi tetep rokok. Lah iku ya tetep berarti dhekne uteke cek waras, sing ngerti nek rokok iku madharat. Aja kok mending ngene, rokok iku vitamin. Lah iku mulai perkara. Jadi artinya gini loh, kita ini tidak pernah berstatus kadzababi kaum muka kaum yang tidak kita, maksudnya tidak orang mukmin. Jadi harus jelas tadi, yang kaum muka di sini maksudnya kaum yang kafir. Lah itu mubayat fayuhikokum bima kafar. Meleng-eleng ya. Pokoknya anut aku, nah bab iki kula yakin bener. Pokoknya wong mukmin iku hubungane mbek Allah iku elingo Allah menstatuskan dirinya itu kata barok hukum ala nafsihir rahmah. Jadi hubungan Allah dengan manusia itu pasti hubungannya rahmah. Termasuk mau misalnya bojomu minggat lah. Iso wae Allah kepengin golek wit ganti. Mulane ketika kanjeng Nabi garwane ngibargo Nabi. Nabi wis nabi. Kuwi tau dibargo Mas. Kok trimo kiai nek jeneng wedok Nabi mesti dibargo. Piye gak kodang sampe wong wedok. Gak ana wong top koyo wedok. Tak trimo kiai nabi. Garwane tau sepakat, ayo dibargo. Sampai akhirnya pangeran terus bela Nabi asa rabbuhu intol lakokunna ayyubilahu azwajan khairam minkunna terus. Bisa saja setelah kamu menceraikan itu Allah mengganti azwajan khairam minhum yang lebih baik. Akhirnya bucu-bucune kanjeng Nabi bareng embargo nyongkone kan dibela pangeran sampai Sayyidah Aisyah sementan saya melihat Tuhan mesti bela kowe. Maksudnya itu ma ra'aitu rabbaka illa yatasara fi hawaka. Bolak-balik pangeran bela Nabi ini ra bela kita. Karepe iku kali-kali embargo enak menawa dibela pangeran. Sebenarnya pangeran tetap bela. Jadi ya iki mulane kena bojomu ngamuk ha iki sanggep rahmat. Minggat rahmat, gak minggat. Wis pokoke kabeh kok. Cuma ana rahmat yang belum kita pahami ngono. Kayak dia murid goblok ya. Rahmat cuma susah dipahami.
Tapi tetap lo aneh loh, nak mau pinter ngaji kan roh nikmati ilmu wajar. Wong goblok kok roh nikmati ilmu. Wah itu hebat ya. Hebat ada. Pokoknya rahmat. Jadi nek nang lali Quran ora usah mbok waca, mlebu ayat istisnae. Sanu kriuka salatan sasila insyaallah. Lah Masya Allah kakek ya. Padahal cara nahwu iku mustasna iku jumlahe ora oleh padha mek mustasna iki. Dene lali sithik normale. Wangi. Kalau pulau hilang, sing hilang kok terus aman. Itu jadi mustasna ya stagrikul mustasna. Itu dia nak aneh. Wakada balan gorono bil Quran sapa kaum muka kaum sira ta wa te Quran wal haqqu mesti bener ayatku tekse bener. Pengucap sira Muhammad lagu maring akeh lastu alaikum biwakil ora ana ingsun ing atas sira kabeh wakilen dat sing ngurusi kowe fa ujazi aku moko malih sing sira kabeh. Inna ma ana mesti ingsun mungkiron sing akeh peringatan. Wa amrukum te urusan sira kabeh iku ilawahi maring. Wa da utaiki qabla amri sing den perintah bil kita kaan perang. Tenan wis ana ayat kita nek ana sing lawan Islam ya kudu diwaneni dadi sabari tok mariku molu. Tapi nek sing lawan udina lil ladzina yuqatalun. Kalau kita posisinya yuqatalun diperangi baru udina. Nek gak yuqatalun ora usah udina. Oh ya, wong Islam gagah-gagah ana wong turu dibom kerene ning ndi, no? Kerene ning ndi. Tapi nek kabeh dibaca wong kafir kok meneng ae ya ora lanang. Eman brewokmu nek. Kudu wani ya niku. Nek orang baca kowe kudu wani. Repot sok brewok sito iki repot. Isis sito iki repot. Tapi dene isis sing lunak. Yo tenan yo setoran yo. Mulai kapan nih? Kira nak cerdas kira gimana sih? 9 bulan. Oh, tuh aku ora percaya. Oke, Tahun 2 tahun lho. kasih ngomong sing tahun. Sing ngomong pira orang tahun? Nggih, 2 tahun. 3 sing ngomong. Berarti 2000 kira teman. 22. 22 akhir. Lah aku yo urun hake tenang ae, aku yo urun kabeh. Ya urunan yo. Juga santri ora usah. Sama-sama. Wong tahun enteng, paling pasti kok kebur kebur. Kira Mas paling kebur. 20-an. Lah pas iku paling sak larang-larange 30. Jendeng. Tak berhasil. Iya, lengkap nih pokoknya teko. Dakone padi-padi sampai hadirin seteko hafid uga imut blas. Biasane sing diwisuda kan iki imut. Iya. Iki kondi ngono. Likul linabaim mustaqarru wa sawfa ta'lam. Likul linabaim saben-saben gede cerita khabar dan cerita mustaqarrun utai gon tetep. Setiap cerita akan adanya azab itu butuh momentum. Ora kabeh gampang kena azab. Ini bener saya. Kalau Allah cerita azab itu pasti mau potensi. Napa? Potensi. Karena nyatanya ya jarang orang dosa langsung kena napa? Azab. Jarang sekali. Mulane Allah nanti ngendikan iki tengene juz dosa lho Gus. Sama-sama salah tapi kata Allah ngendikan innafu an-taifatin minkum nu'adzib taifatan. Artinya sama-sama taifah yang salah itu ada saja sing dinafu, yang dimaaf. Karena saking baiknya Allah. Karena tadi yang mesti terjadi itu rahmat dulu. Nah, kalaupun sudah terjadi azab, kita menvonis karena kafir ya kalau Allah menyatakan karena kafir. Karena kalau Allah ngendikan kafir ya kafir tenan. Tapi kalau yang nuduh kubu sebelah kedarani kafir ora mesti kafir. Malah cara Nabi kalau kamu dituduh kafir potensinya hanya 2. Kamu kafir betulan atau dia yang nuduh kafir. Mulane ngaji tuh. Wong samu nuduh kafir gak berat tapi karena potensinya hanya 2. Tersangka benar-benar kafir atau penuduhnya otomatis jadi kafir. Mangqala li akhi ya kafir faqad ba'abi ahadihuma. Ya, mangqala li akhi ya kafir faqad ba'abi ahadihuma. Kalau orang menuduh kafir pasti kembali ke salah satu. Nah, anak sampean kan yo kafir. Bedino maca kalimat thayyibah, pantese kan yo ora kafir tenan.
Malah guru tauhid di kelas kene. Ngawur. Guru tauhid yo darani kafir. Wes mbrono kene mulang tauhid mulai bayi. Semulang umul barohin niku kula. Ning sarang kubrol yakinian semulang kula. Gak trimo tauhid cilik-cilikan umul barohin. Induke dalil kuasane pangeran umul barohin. Burhan itu cek cilik barohin. Wis barohin cek umul barohin. Kono ngaji ra tau nuduh kafir piye. Nuduh sing nak umune ngaji tok nek bae. Kurang mulang ya. Apa wis mulang iki? Wis mulang itu to. Ya maju ya. Lan nek nak takoki mungkar nakir ben. Kula niku guru mul barohin saya. Dengan takoki marep bukan kula niku guru napa? Tapi nak kowe sing ngono mesti malaikat jae waca. Likulina ben saben-saben cerita kebaren mustaqoron tenggo tetep waktu untuk waktu ya kau kang tumi bawa adab di fil waktu wastaqiron dadi tetep apa adab. Wa minhu adab. Jadi kabeh perkara iku ana momene, terutama adab. Insyaallah sudah berkali-kali saya bilang, insyaallah kabeh umat Nabi umatun marhumah, umat sing diwelas. Wong kanjeng Nabi ku kaya apa sampai ngendikan wa ini wa makana wa yu'adzibahum wa anta fi. Allah tidak akan menyiksa mereka selagi kamu ada di mereka. Tentu zaman sahabat Nabi ada secara fisik, tapi kita sekarang Nabi ada secara hati. Di hatinya semua orang Islam tentu ada kata Muhammadur Rasulullah. Insya Allah itu enggak ada. Tapi kalaupun ada, pancen Allah niat ngafaro. Gak malu kafir kesandung. Wae mulang kok malah ngobyek. Kok dieling no kesandung ya lumayan kan. Yo jos yo, ngerti yo. Alhamdulillah ora sangat diasar coba. Terus mas ora sangat diasar wis pinter. Wa sawfa ta'lamulan bakal ngerti sira kabeh ing perkara tahdidun dawu sapa ta'lamu tahdid lalu mare.